Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ кӑҫалхи пӗрремӗш кварталти ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Виҫӗ уйӑхри кунти саккуна пӑснӑ ҫинчен систерсе 204 ҫӑхав килнӗ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн саккуна пӑснӑ 30 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта темиҫе ҫул ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче строительство ӗҫӗсем пурнӑҫланӑшӑн, адрес палӑртнӑшӑн тата хулари куҫман пурлӑх объекчӗсене номерленӗшӗн саккунсӑр майпа пӗр бюджет учрежденийӗ укҫа илсе пурӑннӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн монополипе кӗрешекен служба учреждени саккунсӑр майпа ӗҫленине палӑртнӑ. Монополипе кӗрешекен Чӑваш Енри управленин пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫакӑншӑн укҫа илмеллине саккунра ниҫта та каламан. Ҫак административлӑ карта предпринимательсем валли терӗ. Ӑна хула пуҫлӑхӗсем ҫак саккунсӑр майпа бюджет учрежденине тупӑш кӳрес тӗлӗшпе йӗркеленине пӗлтерчӗ. Укҫа-тенкӗ вара хула хыснине мар, ҫак бюджет учрежденин енчӗкне кӗрсе пынӑ. Халӗ вара ҫак ултавҫӑсем вӑлтине ҫакланакансем суд урлӑ хӑйсен укҫине тавӑрма пултараҫҫӗ. Монополи саккунне пӑсакансен йышӗнче муниципалитет пуҫлӑхӗсем те сахал мар тӗл пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫӗр лаптӑкне пӗр предпринимателе киоск лартма уйӑрса панӑ пулнӑ. Бизнесмен вара ҫурт евӗр япалах купаласа лартнӑ. Кунта пӗр танлӑха пӑсни. Ари унашкалах пулсан ыттисем мӗнле те пулин ҫурт хӑпартса лартма пултарнӑ. Пурӗ пӗрле 2014 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче юридици сӑпатӗнчи тата 18 ахаль ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӗсене пурӗ 3 миллион ҫурӑлӑх штрафланӑ. Монополи службинче саккуна пӑснисен шутӗнче влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем те пур. Вӗсем те штраф тӳлесе бюджета 180 пинлӗх пуянлатнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Антон Вовк.